Святая Пакрова дык пытаецца у Воздвиженки, ці ўзышло ж на поле жыта, а яна будет хадзіць па полю даглядаць, зямлю лісцем абсыпаць, па возеры будет снег, пчолак мёдам надзяляць, старых бабак кіёчкамі, сярэдніх сыночкамі, а нашу ж маладзёж вяночкамі. Добры дзень усім гасцям, і гудскім, і галбейскім. Прыйшлі Пакровы і пытаюцца, да зімы ці ўсе гатовы? Гатовы! А зімовыя рэчы ўсе прыдбалі? Прыдбалі! А урожай добры вырасцілі? Добры! А на зіму дбанна схавалі? Добра! А вось зараз хто ўлад Володю адкажыць, ад мяне хустачку зараз атрымаець. Загадкі я буду казаць народную прымаўкі, а вы будете ўсе іх дапаўняць. На Пакровы дай сена, Карове! Пакровы зменяць пастухоўскі кнут ды палку на Дрова! На Пакровы усохне Дуброва! Пасля Пакравоў ужо пачынаецца ў нас вялікая весяліца. А гэта ж значыць, нашы ж дзяўчаткі сёння сабраліся, мы ж іх замуж будзем аддаваць, ды хлопцаў будзем іх шукаць. А ці добра ў нас дзяўчаткі на гуце? Добрыя, Дзяўчаты добрыя. Добрыя, але ўбачым, як пагадаем. Паглядзім па платочках. Ой, як табе сказаць? Ты, можа, па лісточках? Можна і па лісточках. Вось але я так і думаю. Вот эти листочки высыпают, девчатки, быстро их собираем, собирайте. Тады будзем Давайте, давайте, быстрее. Ну и что ж я хочу сказать? Усе, пэўна, у нас добрыя дзяўчаткі. Гляньте, як яны схватили гэтыя листочки. И у каждой у ручки по цотке, значит, вы все будете женихами. Ну что, станцуем, можа, подоспань? І самы смешны, ды камедыянт неблагі. Яшчэ і вышчарка. Пэўна ж, не тумарнік. Ды кашушкайце яго як трэба. Давайце дапаможам, кажух на найніцу адзенем. Ды мітузом падперажыце. Сядзіць сабе яшчар, гей нам, гей, на залатым крэсле, гей нам, гей, на шчаслівым месцы, гей нам, гей, яшчар зямлю точыць, гей нам, гей, жаніціся хочыць, гей нам, гей, бяры сабе панну, гей нам, гей, ці што ў чаравічках, гей нам, гей, ці што невялічка, гей нам, гей, ці што ў атласе, гей нам, гей, у сінім паясе, гей нам, гей. Сядзіць сабе яшчар, гей нам, гей, на залатым крэсле, гей нам, гей, на шчаслівым месцы, гей нам, гей, яшчар зямлю точыць, гей нам, гей, жаніціся хочыць, гей нам, гей, бяры сабе панну, гей нам, гей, ці што ў чаравічках, гей нам, гей, ці што невялічка, гей нам, гей, ці што ў атласе, гей нам, гей, у сінім паясе, гей нам, гей. Сядзіць сабе яшчар, гей нам, гей, на залатым крэсле, гей нам, гей, на шчаслівым месцы, гей нам, гей, яшчар зямлю точыць, гей нам, гей, жаніціся хочыць, гей нам, гей, бяры сабе панну, гей нам, гей, ці што ў чаравічках, гей нам, гей, ці што невялічка, гей нам, гей, ці што ў атласе, гей нам, гей, у сінім паясе, гей нам, гей. Сядзіць сабе яшчар, гей нам, гей, на залатым крэсле, гей нам, гей, на шчаслівым месцы, гей нам, гей, яшчар зямлю точыць, гей нам, гей, жаніціся хочыць, гей нам, гей, бяры сабе панну, гей нам, гей, ці што ў чаравічках, гей нам, гей, ці што невялічка, гей нам, гей, ці што ў атласе, гей нам, гей, у сінім паясе, гей нам, гей. Шо, а зараз будзеце цудаваць, вянок выкупляць? Яшчар, панок, аддай вянок, што я пляла, як я цвіла, ручкі, ножкі мазоліла, свайго вяночка не зносіла. А ты схадзі, пацалуй Сцёпку, я ж апекся з ім як трэба. Чыя хустка? Яшчар, панок, аддай вянок, што я пляла, як я цвіла, ручкі, ножкі мазоліла, свайго вяночка не зносіла. Ну, а ты патанцуй файна. Чыя хустка? Яшчарпанок, аддай вянок, што я плела, як я цвіла, ручкі, ножкі мазоліла, свайго вяночка не зносіла. Ну, а ты схадзі яшчэ апекся з гарманістам, каб гуляць яму было весялей. А гэта чыя хустка? Яшчарпанок, аддай вянок, што я пляла, як я цвіла, ручкі, ножкі мазоліла, свайго вяночка не зносіла. Пацалуй мяне. Абыдзешся. Што ты такое кажаш? Каб мне сказаў, я б сама пацалавала. Ну, а гэта чыя хустка? Яшчарпанок, аддай вянок, што я пляла, як я цвіла, ручкі, ножкі мазоліла, свайго вяночка не зносіла. Схадзі, пацалуй Сцёпку, яшчэ апекся з ім як трэба. Чыя? Яшчарпанок, аддай вянок, што я пляла, як я цвіла, ручкі, ножкі мазоліла, свайго вяночка не зносіла. Ну, а ты павіншуй усіх, хто нарадзіўся ў кастрычніку. Дарагія імяніннікі, якія нарадзіліся ў кастрычніку, я віншую вас з гэтым святам і жадаю шчасця, поспехаў і ўсяго самага найлепшага. Чыя апошняя хустка? Мая. Яшчарпанок, аддай вянок, што я пляла, як я цвіла, ручкі, ножкі мазоліла, свайго вяночка не зносіла. А раскажы-ка ты мне верш. Ад прадзедаў спакон вякоў не засталася спадчына паміж сваіх і чужакоў. Яна мне ласкай матчынай. Малайчына. А давайте цяпер лысага станчу. вы летом працавалі, каб увосень так гулялі. Шчасця, дабрадыту, весялосці жадаем усім жыхарам і госцям. А на заканчэнне нашу ж галбейскую ды гуцкую полечку станчым. Из-под каменя, из-под белого тяче реченька, речка быстрая, а у той раки девка мылася, девка мылася, вымывалася. Молодой купец вел коня поить, а ревнивый муж вел жену топить. Она плакала, и просилася: не топи мяне, поздно з вечара, а топи мяне утром раненько. Люди будут спать, меня будут знать. Из-под каменя, из-под белого тяче реченька, речка быстрая. Рада, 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 перепелка, что лето дождала. Рада, раду, рада, раду, наша господыня, что же это пожала? Рада, раду, не пойду домой, друг, а не щепки, плачут мои детки, не пойду домой, не пойду домой, траву не полена, хата околела, не пойду домой, не пойду домой, тут за ночою журбы не почую, не пойду домой, буду ночевать под белой березой, буду ночевать, буду проклинать мужа у дорозе, свекру на порозе, буду проклинать, забей Боже, муж. Мужа пирогами, свекруку блинами, забей Боже, рада, рада, рада перепелка, что лето дождала, рада, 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 наша господыня, что же это пожалуй, рада, рада. Зеленым садочку, где соловей нутить, памятай, девчина, молодость не вернишь. Памятай, девчина, молодость не вернишь, не вернешь, не вернешь, и вернуть не сможешь. Два сердца злочаны, ключ море вкинены. Два сердца злочаны, ключ море вкинены. Пережигнай, мама, правой ручкой на крыш. Боже, остатний раз на мой венок глядишь. Боже, остатний раз на мой венок глядишь. Мама прожигнала, жалостно заплакала. Дочка ж моя, дочка, чего ж дочакала? Дочка ж моя, дочка, чего ж дочакала? В зеленым садочку, где соловей нутить, памятай, девчина, молодость не вернешь. Памятай, девчина, молодость не вернешь.